你今日做咩約我喺呢間餐廳度食飯？因為咧，我個 BB 出世啦。係啊，佢個 BB 出世啦，佢個 BB 出世啦。我個 BB 出世啦。BB 啊！大家咧要發現咧，突然 BB 間 Bernice 由走，突然間嘣一聲變一啲 What is your tea？係啦，咖啡啊，其實唔係突然㗎，即係唔係係㗎。即係話我即係話由飲酒變成一啲會好眼瞓嘅嘢，變成一啲好清醒。其實係阿維維啊，佢話好掛住我哋啊！哎呀，維維，我哋係你，如果你喺銅鑼灣，我哋好近你嘅，其實。你喺邊先？係啊，咁咧呢個咧係其實做咗我年幾啊？係佢籌備咗一輪㗎啦，但係而家終於出世啦，出世啦，見大家啦。但係咧，今日咧佢出世咧就有啲嘢去配合嘅，因為而家全香港咧係咪首播啊？咪首先啊，首播啊？你想講播 first launch and first place 有啊？即係話而家咧，全香港要解釋個中文咧，就係全香港咧就讀第一間。你想講獨一無二啊？我知啊。唔係啊，我唔係想講到，我係想講話而家想買到 Bernice 而家出嘅呢個咖啡，就只係喺呢度，喺呢間餐廳度有得買。即係呢個係佢哋而家暫時佢哋係第一間有 Bernice 嘅咖啡買嘅。但係佢第一間，我老公話手法啊，手法啊，手法算唔算係手法咧？你咪睇錯字啊？係手法啊，即係內地人講嘅手法，就係 first 係咪 ？The first premiere 嗰啲咁樣嘅，係啦。但係我手法應該係 movie 嗰啲先會，呢個叫手法有，我唔知。因為咧唔係，但係咧佢有總共咧喺手法呢度咧，佢有好多個 location， 所以我好開心。即係呢個集團 ，yes，就係佢哋第一個會獨家先賣。我哋而家好似唔識講中文啊，大家。我唔知，我突然間係，因為而家講啲好官方嘅字，我唔識講。我都係啊。But anyway 咧，即係話俾大家聽咧，如果你哋想試嘅話咧，就要嚟呢度，就要嚟呢間。咁佢咧就點解咧 ？Pop up experience 唔係 pop up 喎，it's not pop up。You can actually come here and order，and 佢已經幫我襯晒咖啡。咁佢有咩特別咧？不如我哋由第一個開始啊！有冇得？我老公話叫首先發布啊，首先發布係咪？係啊係啦係啦係咪？首先發布係啊。咁咧我哋由黑色嗰個開始啦。Yeah， 你可唔可以開一個？嗱 ，So the first one is 其實我介紹，你慢慢先。OK，首先你有四隻，而家出咗4款唔同嘅 cold brew 咖啡。Yes。係啦，咁咧。哇！有人想 try 啦已經。係啦。This one is number 1，呢個 cold brew。全部都係 cold brew 嘅，但係呢個咧就係最 basic 嗰個咧，係叫做 L-theanine，OK， 係叫做 balance。好得意嘅，佢嗰啲cold brew 咖啡唔係話咩豆嘅，唔係嘅，佢叫做 balance，佢係有特別嘢意思嘅。係啊 ，functional 咖啡，中文係咩啊？有功能性嘅咖啡。哎呀，太好啦，好叻啊！呢個 very good Chinese。OK， 我個 human translator 喺我身邊。係啦，因為咧，我點解我覺得好重要咧？其實飲咖啡咧，唔係淨係一個飲品，其實係成為我哋嘅 culture 嘅一部分。因為我哋一日可能飲3至4杯喎，係我哋嘅生活嘅一部分啦，已經係。我哋飲咁多，其實我哋係咪應該要諗下我哋擺咩落去身體度咧？所以 that's why 我其實覺得咖啡係一個生活嘅一部分。咁呢個咧點解 balance 係我第一個諗啦？就係因為我除咗佢係 cold brew 之外咧，佢一定要係天然啦，佢冇防腐劑，冇stabilizer 嘅，咁佢全部係天然嘅嘢，咁變咗咧，我有擺少少 CO2，咁佢就唔會變，同埋咧有 L-theanine。我想問有冇 expiry date 㗎？有，係因為你唔係平時 over the counter 買嗰種，係啦，嗰種係啦 can 嘅。但係因為我擺咗 CO2 咧，佢有1年。哦。所以得所以有少少氣，但係呢個咧係已經最少嘅，所以你開佢大概10分鐘，你唔會 feel 到啲氣。點解叫 balance 咧？就因為佢有 L-theanine。L-theanine 咧係一個 amino acid， 中文係咩啊？喂，氨基酸係咪啊？係啊係啊，啱啊！我覺得啱啊。因為咧有啲人有心跳啦，同埋有手震嗰啲咧，佢哋就會咧就冇咁手震，同埋個心跳冇咁勁。有 L-theanine 係一個 amino acid 俾你 calm 翻 down 嘅。哦。Yeah，OK。
我哋可以等我 I need 開 one 呢個 for 度， my 我呢個凍嘅。 I need one for my Yeah, okay. hangover really。 OK，誒 hangover 我有 Right 一個 now, I need one for my hangover right now。呢個唔係 hangover，呢個係 everyday drink。 ，this is everyday drink，OK，係啦朝頭早。喺跟住之後再嚟下。第二個嗱呢個等陣先，佢會攞個咁咧，原來咧第二個係 Bernice 係啊就同呢間餐廳咧就因為呢間餐廳有 Bernice 咖啡咧，就佢啲餸菜咧就其實咧有啲係係啊好似 wine pairing 嘅 coffee pairing。 exactly 係啦，係啦好 it's a coffee pairing with food。咁我想問啊，譬如話佢哋話咖啡夜晚黑飲會唔會瞓唔着啊？嗰啲 cold brew 咁你嘅 caffeine 嗰度會唔會好勁嘅？你知有啲好勁㗎係啦，咁要點算咧？有啲人夜最好晚係早啲飲啦，係啦係啦，但係因為我哋有啲幾呢啲係其實晏晝佢嘅 pairing 嚟嘅。即係 lunch lunch 嘅 pairing 或者嚟嘅 breakfast breakfast 都得，like 11 o'clock，你可以 grab and go。 It's like brunch up。 Yeah，佢有個 grab and go 嘅 list 俾你，佢亦都可以已經 pair 晒，因為啲嘢食咧就好夾嘅。啲食物，啲食物係唔係嘢食，係食物。我老公又鬧你㗎啦。嗱，因為佢未試過咧，你唔使倒，係你佢倒少少俾佢試，因為其實咧其實 Amanda 咧中間係已經試過嘅，但係佢 final 咧今次係佢第一次試。係啊。呢個係 L Theanine。咁我係用巴西嘅豆嚟嘅。喂，巴西正啊！我都係 Thank 我 you 手沖豆，我都會盡量一見到巴西豆我都會買。 Thank you。其實我有覺㗎，OK，我係 medium roast 嚟嘅，大家。因為紅酒好類似個 tasting，你做個係咪過程。因為有 CO2 喺裡面咧，所以佢有啲 friction 一開頭係但開 yes 但等一陣等佢啲佢就會氣走出嚟 settle 就會 settle 咯。 OK，so that's number one，呢個係第一個。第二個咧好香係鹽。點解我要擺鹽咧？佢唔係真係普通嘅鹽啊。第二款，the second OK， second 佢叫做 restore。restore 係咩中文？回復啊，係咪啊？家姐恢復咯，恢恢復復啊查線。 OK 恢復啊，人哋即係唔係即係 for recovery 所以譬如咧，你跑步啊，出好多汗嗰啲啊，喺呢度有中文字啊嘛，我讀咪得啦。我唔識睇啊嘛呢邊。係得㗎啦，恢復啊，係咯，我講得啱咯，係啊。 Perfect。嗱，因為咧，其實我而家揾個鹽咧係最高嘅 mineral 嘅 salt 係巴哈 salt。So it's not just Himalayan, it's also Baja salt, which is the highest mineral salt in the world. 咁你要唔要過嚟試下聞啊？好係香啊，好香。其實好香啊，嗰個咖啡味。 It's different。 Smells 但可能你第一次 so good. 試嘅時候咧，你真係會覺得鹹。但係好多跑步人啊，但我而家飲呢個係未倒俾你。未啊，第二個 activate。 Sorry。Yes，佢已經準備好啊。OK。係倒少。嗱，點解你會覺得有少少鹹咧？就當然因為有鹽，但係嗰個鹽咧係凍咧好正，restore 咧係你個人，譬如跑步啊，嗰啲人食嗰啲鹽粒啊，做多運動啊，你個身體缺嘅 sodium 咧，即係其實咧，好似係好嘅運動飲品嘅凍死，因為你出好多汗。不過咧，嗰啲運動飲品其實好高糖嘅。哦，但係呢個冇糖，係啦， zero 或者有啲 sugar。咧就加好多代糖，其 Yes 實代糖 is not good too。呢個冇 Yeah 零 and zero calorie 零 calorie。嗱呢個咧聞落咧就冇balance 咁勁咖啡味嘅喎。 Correct 係啊，你講得啱喎，因為個咖啡嘅成分係少啲啦，好似海水咁樣 Yes 鹹鹹。有少少似你有試過日本嗰啲鹽，誒但係其實佢唔係日本，有啲人咧，因為我俾咗好多唔係咪同嘅人試 electrolyte 啊？類似啦因為，你會感覺有先有咧就係似 electrolyte，哦，that is pretty interesting，因為唔似咖啡。同埋有少少我應該好多今朝早 herbs 嘅 TCM。我應該今朝早打去飲落攰到我死 Exactly 我今朝早打唔波。第三個咧，一定女士好中意啦，collagen。啊 collagen 中文係咩啊？骨膠原啊嘛，骨膠原咧，同埋咧，我係用100% 嘅牛啊，牛嘅內臟同埋骨，係啊牛骨髓啊，你講係啊緊。 ，I think so。誒中文 bone marrow。 bone marrow and 內臟。係咯，牛嘅內臟同埋。我喺度望住我，驚我講錯。咁你但我同我講中文嘅，你同我講中文。我唔知個中文對唔對啊嘛。牛嗱，你 bone marrow 就牛骨髓啦，跟住點解咧之後係啦就係另外嗰個就係牛嘅內臟咯，牛肝嗰啲啊， Yeah，係咪 like 啊 the yeah all the 即係 liver yes organs。because 咧係咯呢個係我哋人嘅身體係吸收最呢快。個係第三個。係啦，吸收最快。你睇到個顏色唔同啦。嗱呢個咧呢個係啦，呢個好似牛肉湯咁味。係啦，有少少烏媽咪啦，因為佢真係天然嘅，我冇擺嘢得，所以佢有少少 calorie 啦。我 mark 晒嘅，佢有少少 calorie，因為佢 collagen，但係我亦都冇落個糖。嗯，
So this is the only one that actually has calorie. OK， 大家呢個叫做 activate， 中文係咩啊？啊 activate。activate 佢呢度寫活化咯。好，我就活化，但係 activate 即係去啟動咁樣樣咯。啟動即係開 activate 啊嘛，啟動心即係血液，你啟動心定啦，我唔知你係啟用設定，即係啟動啲嘢咯。So what do you want to activate? Correct. You need to tell them what you want to activate. Why it's called activate? Oh, because collagen 啊嘛，activate your cells。咩啊？等先。collagen 嗰個叫 activate 啊？哦。Yeah。OK。make sense 嗬？哦。因為頭先你一嚟就講 collagen 啊，因為佢 activate skin, bone and muscle。Correct。OK。嗱第四個，因為咧我哋開始肚餓啊，我開始咗快啲。我老公問你間餐廳叫咩名啊？哦，個餐廳叫做 The Grand Bakery by the Grand。 Bakery by the Grand。係啦，哎呀，我頭先咧第二個菜啊，第二個菜。哦，我哋陣間先做菜啦。第四個我做埋個第四個先。呢個咧呢個好難叫做 flow。flow 中文係咩啊 ？flow 中文啊，唔係動作啊。呢個嘅 flow 好笑嘅，講川流，你 flow 乜嘢？我識啊。flow。誒，我仲有一個中文冇啊，呢個冇中文㗎。唔係啊，佢呢個中文叫川流嘅，其實川流又好奇怪，即係好似水河流咁樣樣流動啊。係因為咧，因為有 turmeric 啊 turmeric 有薑黃素，所以佢令到咧就血液循環，就消炎啊。哦，呢個咧就解酒啦。Yes，但係我叫你等咯。呢個就係解呢個咧就係解酒啦，因為佢有薑黃素，薑黃素就解酒嘅。同埋點解呢個都係除咗functional 咧？點解呢啲全部都係 activated ingredients？因為譬如呢個咧，我本身都有少少讀醫㗎嘛，咁啊 TCM 咧。呢個咧就佢其實係耽誤咗嘅 medical scientist。同埋我好多朋友喺身邊啊，咁佢哋其實都有試過嘅。呢個咧，如果你試第四個咧，而家就加咗黑椒 black pepper。呢個有啲 spice， 好似冬天我哋飲 red wine 嗰啲咧。Yes, correct，好似 Christmas。啲人話好似同埋masala tea。即係。但呢個如果 compare 到前面嗰三個咧，佢係比較 acidic 啲嘅感覺上。Correct，因為 you have the different herbs。OK 啊，我會上台。你而家好似個但係因為你明白咖啡啊嘛，所以你如果你係一個好咖啡嘅人咧，你都會明白嗰個。我用品酒，你教我品酒嘅方法嚟就係一樣。品咖啡其實咖啡、茶、酒都係同一個 family 咁樣嘅。咁而家咧就去翻佢哋點樣配啦。你 pass 呢個。好嗱，頭先。邊個想試嘢食？頭先邊個？第一個就一個係佢平時唔食，唔食得呢個啊？可味？點解咧？呢個係牛，我今日食得係啊，牛油 is the 最 basic 呢個啦，早上。OK，you want to grab and go？ 好邪惡嘅 ，it's so fluffy。但係整熱佢應該仲好食。頭先係暖暖地㗎。媽媽 OK。Yes。Yes， 你已經忍唔住啦，毛毛。OK，ready？ In the middle。OK。好嗱，首先咧，小朋友俾你飲一啖仔，一啖即係舐一。This one is no sugar，OK？No alcohol。好香啊！係咪好香啊？平時我手沖咖啡嗰陣時，佢都會飲埋。OK，嗱而家係咁毛毛係飲涼茶。你可以拎起佢啦。佢飲涼茶，佢哋飲涼茶噶嘛 ？Holy smokes 好大啊！哇，好大！佢有同個頭，係啊，好似你細個食牛角包咁。睇下快啲試下。食佢？好唔好？家姐係咩啊 ？5 out of 5。5 out of 5。自己俾分，直接俾分。5 out of 5。佢你想試邊個 next 啊？家姐試唔試啊？家姐，I want you to try that one. That one. That one goes with flow. Chimney 因為 roll. it's called chimney roll. It's healthy sort of. 你過嚟呢邊試啊 And it's not really a chimney. It's not really a chimney. It looks like one. 其實佢係法國嘅 But it's not 攞 really. 呢個 recipe 喺呢度 It's not made out 係咪 of 歐洲 chimney. the recipe is actually made 唔知我未見過 and 呢 they 個 took the right of it. 好特別。係咁樣拎㗎，即係咁樣拎㗎。Come in here. I'll show you. The guy eats it like 係咁樣拎起佢嘅。Look, you're supposed to take the top.
嗱，我哋而家講緊嘅呢一個，係啊，佢喺上面家姐拉啊。家姐嚟，哇 Is it cinnamon? ！I Yes. think it's your This something Yeah, I you need like. this one. Roll cinnamon. 你擺低。 Yeah, Okay. I really got 唔係啊，你 hold 住下邊先。佢係配邊隻咖啡啊 Flow ？Flow turmeric。啊 turmeric 呢個 OK。 What? I know why because you have cinnamon right？哇！因為你有 cinnamon。 Let me take a bite. Wow, that looks good. It smells. Just smell it if you don't want And to drink it, then- and then yeah. take a bite. Take a bite of this. I want to take a bite too. Okay. This is a chimney roll. It's a You have to chimney roll. taste it 'cause I'm gonna taste it. It's 好唔好 good. 食啊？ Good? 好味。我覺得呢個應該好，我覺得好香啊好同埋咧聖誕應該好啱啊！我攞到啦。我哋攞走啦。你攞走我整一塊先。 So I'm in 5 out of 5. I like Okay. cinnamon to begin with. Ah. 5 out of 5 again. 邊個中意 smoked salmon 㗎？Me. 哦， She likes it. 你煮一啖啊！ Yeah, I like it. 少少佢咧有啲好似聖誕醬呢個路過㗎咋。呢個路過㗎咋。 Good. 啊好正喎！嗯，OK。 Try that. 呢個咧就跟activate，即係 collagen 啦。你睇下佢兩個， Oh my goodness！你睇下佢兩個喺度搶。佢哋都唔睬我啦，已經第三個。係啊。你唔知你睬我啊？嗱好啦， ，OK。This one 你聞下 activate，which is collagen 嗰個啊，係嘛？呢個唔係，係呢個最淺色最多係圖啊！係你坐翻去嗰邊。你試唔試呢個先啊？唔試。OK。你食你苦苦地，因為你食呢個甜啊。唔係你食 OK 呢個，thank you。 Smoked 跟住 salmon 收埋啲嘢佢。 Here，you want to This try？ is like yummy smoked salmon as big as my face. How big? Let's see. Stick in my face。 I do not know how big. This big. OK。我都聞到好香啊！哇！你最中意食 smoked salmon？我都係啊。 Yeah. Time to eat my favorite food in the world. 呢個我真係我都食得呢你冇 welcome to the channel。個。哦，welcome to。 Too yummy. Welcome to our channel. Welcome to our channel. 哇！ Technically, right now, I哋咧 I 食 smell 緊 that. 嘢啦， Cheers！食緊三文啦，食緊三文啦。同埋 Bernice 姐個 coffee。呢個係咪我㗎 Yeah, coffee. 呢個係 balance 嗰個嚟。 Coffee. Great. 佢係咪開嗰啲唱歌可以俾錢俾佢唱歌嗰啲台唔使啊！誒俾啲禮物係咪俾錢啊？跟住人哋會 give 即刻咧投訴啊！咁我嚟等陣先。我想試下。你想試嗱我想你試下咧食呢個同拉人哇！呢個呢個嗰個我喺 menu 睇我都想。呢個就係用鹽啊！嗱，like this I love bacon I just can't have the cheese but this is like your Caesar。哦，佢呢個係咪 cream？下面呢個係咪哦，佢唔係嘅，佢唔係 bagel 啊，佢係嗰啲咧係酥皮嘅全部都。 croissant 嘅係啦，酥皮咯。 the bread 類似 It's 啊 called 酥皮。Oh, sorry。 I give it It's The 酥皮。 salmon, guys, the salmon 5 Like you go like out of that, right? 5. 即係你咁樣食嘅要嘅可以一齊食。 The salmon 係5 out of 5咯，咁啊，好味。你係要咁樣食啊，係嘛？同埋佢呢個係暗個底係咩咩？佢係一個底係 it's like a croissant but like 我話呢個個底啊嘛個醬啊，sorry。呢個 cream 係個 cream cheese 好好食啊！你自己自己 mix it because it looks creamy 係啊，係啊，佢呢個 cream cheese 咧個味實正啲㗎。 Yeah 香啲呢個好食 with the salmon。 this is chicken I 跟 like 住 plain salmon. you want you just want the salmon OK 你攞過去食啦，係咪啊？你攞呢個過去食先啊，雞肉先我試埋呢。個我試埋我試先啊。埋呢個先啱 OK 我擺咗喺嗰邊俾你。呢個為食人咧。唔係呢個啱啊 this is a real taste tester 啊嚟 OK here 我 taste 完你啲咖啡，跟住佢就負責 taste 食。我 taste 咧我 taste bacon I taste cheese. cheese 同埋 chicken 我哋好 teamwork Chicken 啊嘅 OK chicken 你有冇我 show 試俾大家睇下先？呢個係 Caesar salad。其實朝頭 Caesar 早 salad as big as my brunch 咁樣 face. 食呢 Actually 度咧 bigger than my face. 樣樣都係 Everything's bigger than your That's face， okay. 係啊 Yeah,。it's 你冇 too big. welcome to 你個 channel 係嘛？有我你唔再嚟㗎？ Welcome to back to 我個 channel. 你知唔知呢間餐廳叫咩名啊唔知？Bakery bakery by the grand Bakery by the Grand. 我哋今晚同邊個食飯啊？今日我要我 Bernice 姐姐 date 你哋嘛係咩啊？ And 媽媽定家姐 and 家姐
係啦。 And Baba that haven't came yet. Yeah，翻工 coming。OK。And then 呢個咧 Chicken 係salt 啊，呢個係襯鹽喎。即係 Cause I think the cheese。即係咪同salmon 一樣？ No，salmon is salmon 嗰個 Collagen 係 collagen 啊嘛。呢個鹽，which I 鹽就 make 係 sense 呢個喎。Yeah，佢鹽即係呢個係 restore。係啦，因為我覺得我唔係，因為我覺得啱喎，因為你個 cheese 個 bacon 同埋個 Caesar dressing 好得意啊！係嘛喂，你試下， After 你話呢個 you eat 你唔 this- 完全唔覺得呢個係咖啡味，係有味嘅水咁樣， because you had this salty。係咪啊？ Yeah. 鹹鹹地咁樣喎，係啊，but it natural。 Yeah. It's good, eh? Yeah. This chicken, 5 out of 5. The sauce, 5 out of 5. Yummy. 5 out of. So it means And then you 5 plus 5 equals 10, so 10 out of 10. But then if you break that down, it's gonna go right? 嗯 Ready? It's gonna be bougie, I don't know. bougie. You wanna break it? Go. You wanna break? I'll do it. 要做？ Okay. 好啊，你做， Bougie, Done. bougie. 大力唔係啊，唔係嘢咁蛋樣。 like that. Wow, I see it on your. 你要試啫，你中意食蛋喎。你咁樣嘅咋？一隻係咪因為佢哦佢係，yeah，半糖心嘅？係啊好靚啊！哦，looks I good。 didn't know how to actually just break it. 我哋 It's actually gooey, but we're kind of holding it, suspending it. Okay. Anyway. Anyways, 你可以 so 食。 that's the coffee. No name. The salad, I think this is really good with 鹽咖啡。我覺得 Cause 咧應該要擺幾罐嗰個flow 喺屋企嘅飲，第二朝早咧飲完 OK 酒咧係嘛係朝頭早飲嘅咖啡就飲呢個，我覺得幾 Mama, 正。 where is this place? Where's this This place? place is 合和中心啊，合和中心合和 Hopewell 合和中心嘅商 Hopewell 場Center. 3樓。 Hopewell Center Third Hotel. No, no, no. We're not in the hotel though. It's not in the hotel，因為3樓商場咯 Yeah, ，hotel，因為佢 third 頭 floor 先指嗰度有商場有酒店咁樣。 Yeah, but they actually have many locations, right? The bakery only has one, but the Grand has like there's like 10. Go to chiconcepts.co on IG. Somebody put that on there, and the Grand. 有兩個 IG 而家你哋可以 check 啦。I'll put it on later after the live is done. Because this is my new coffee, guys. 我個 BB 啊，多多支持啊。And for now，其實佢而家 serve 嘅價錢同埋你可以買嘅價錢一樣啊。即係佢 restaurant 即係話 serve 你咧，嚟呢度佢冇加。，你嚟呢度飲同你就咁買酒咧都係一樣價錢。 Yeah，佢冇加係 serving，因為有啲地方係加咗嘅。Like actually quite a lot. So我都好 surprise 佢都係收翻你。你喺呢度佢開到即係 with ice and anything that they're serving，unless 你加酒啦嚇，咁就唔同啦。啊唔得，等一陣。咁你翻過去啦，好唔好？你食嘢啦。 OK，佢要食嘢，佢睇住個 salmon 啊，大家。流晒口水咁樣樣。 OK。但係咧，但我要講咧就係除咗呢個講早餐嘅咖啡之外咧，因為 Brian 同我講咧，佢呢個咖如果你唔知 Reconnect，OK OK 好，咁咧就係要講就係你同我講就係話，因為你呢個 cold brew 仲有變化變成 cocktail 喎。係啊，即係好似人哋嗰啲咩 coffee martini 嘅 friend 咁樣。係啊，我拍手掌先。唔係，咦，師傅話整個 cocktail 俾我，佢有個 cocktail 喎，佢喺邊啊？佢喺邊啊？佢係有喎，佢哋都 experiment 咗㗎，因為咧。師傅呢度咧，亦都係我都係佢嘅 fans，因為大家呢度係一個專業，我陣間帶你去嗰邊行啦。好啊，係專業咖啡喺隔離嗰邊，佢哋自己煮嘅，自己運豆過嚟㗎。所以咧，其實當我倒呢個我都好緊張，因為佢哋自己都有 barista。係啊，同埋佢哋好認識，所以好似我考緊試啊。我倒緊嘅時候唔緊要麵包，唔緊要。我倒嘅時候咧，佢哋都係咦咩豆嚟㗎？佢個 roasting profile 係咩啊？佢咁乜，佢所有都問我。你都好緊張啊，因為我都好緊張啊對咖啡豆唔係咁冇咁勁咁係啦啊，我真係即係前佬。 You do wine. Yeah, I do wine. I wasn't so serious in the golf. 但係好多 wine 人咧，而家係其實都方便考咖啡嘅，因為香港其實我嗰時亞洲好多。我嗰時都係我哋飲酒之外，咁我飲手沖咖啡咧，又開始我問佢嘅其實咪就係同 wine tasting 一樣嘅嗰啲 notes 啊乜成啊，咁你就自己去揾中意咩豆，其實一樣咯。但係我反而我問佢，因為佢哋飲好多嗰啲，因為我孫咧就唔得嘅，但係反而佢哋咧，即係佢同佢老公咧一早起身咧就出去。I guess it's their private time after 送女翻學啦。係啊。 And then 我咧就通常開夜工啊嘛，咁變咗 I don't really
我同埋我好遠咧，係我自己沖咧。佢有好多細嘅 boutique coffee shop，佢哋好早已經試啦。反而佢試咗佢先話俾我聽，我都未有機會去試。咁變咗，I think it's really good。我反而我去啲 farm 度去睇佢哋點樣種啊。佢哋就真係去研究啲人點樣去沖啊 ，single variety 啊，啲邊喺邊度種啊。我哋陣間嚟緊啦，所以講耐少少唔緊要。我有禮物，有禮物，先俾你。我得。我喺日本帶翻嚟㗎，啱啱。你買到啊？係啊，我一開啊，無端端咧呢個字啊，你啱啱講咩啫？因為我啱啱有咩翻嚟。啊！你買到呢個？我買唔，我都日本翻嚟，但我買唔到。我喺機場啊，佢啱啱入咗聲，我成日一聲攞咗。係啊，靚唔靚啊？冇辦法，佢 A 啊，我真係個顏色好靚啊！好靚啊！家姐你睇下呢個。我都想我綠色啊！我見到你隻錶都係啊。佢中意綠色啊嘛我都係啊，不過我嗰個唔係綠色咯。你嗰個係咩色個啊 B 係啡色啊。哦，B 係 This 啡 is 色。 so I love this green. It's like full 你呢度有冇啊，㗎因為 A 至 M 㗎咋。The 啊 first half is only A 至 M. 哦係咩？即係未出晒㗎 No. Sorry 啊，T 未有邊咯。 I know. I said that's why it's like 啊我 and then 佢有個 secret 嘅。佢嘅 secret 咧就我攞唔到係咪 secret 深嘅。深啊？然之後咧嗱，因為我啱啱試緊嘢咧，我 send 就啲俾你啊！呢個人哋我老公到咗啦。人哋個老公。呢個三文啦，嗰個係 chimney rock，一黑色嘅。啊，你需要沖啲乜嘢咧？你就沖下自己啲。誒，一個係先呢個係balance 最。氣到會復。啊有啊有 restore，不過呢個係 turmeric 嘅。冇所謂。我話 turmeric 應該我哋今朝早就應該要有。同埋咧，因為你知有啲薑我哋咧薑成日用好多 straw 咧，呢個係俾你兩個女啊，你試下。嚇？乜嚟㗎？你抹咗呢邊先，咩嚟㗎？你有個OK 我乜牌？你識唔識？等陣啦，你咁心急。所以因為咧，我覺得我哋成日喺街度用好多呢個。哦，不鏽鋼嘅飲筒。 Yeah, It's better than paper。 Thank you. And then also 洗埋，跟住仲有個刷。佢拆咗 extendable 嘅。哦。所以因為我個罐口咧係比較矮啊嘛，跟住你飲完，你洗係啊，所以 you have for all your drinks。 and then 跟住就擺晒攞翻屋企，跟住就洗你洗啊翻佢。 ，correct，你可以廁所洗都得啊嘛。係啊。所以咧，我就準備一個俾你。And then 因為我哋大家好中意諗嘢嘛。呀，好多嘢。誒，by the way，你講 I 開 put on 諗 your 嘢 bag，你講開諗嘢，我有手信俾你嘅。 Sorry，我哋喺度跟。我喺日本買嘅，一隻擸住嘅 hand cream 啊。OK，我呢個俾你女先啦。OK，兩個俾你女，因為佢哋走先。OK。係啊。 And then 咧，呢個就係我而家做緊 for，即係送俾人都未整啊。我呢個係禮盒自己包，我自己包啊，俾啲即係讀者啊嗰啲嘢。And then 裏邊咧就有中英啊。So 有中英，大家明唔明？There's Chinese and English description。 description inside。So 因為我唔知點樣俾人裏面有哋啊。 Chinese and English。 Yeah, because I don't know how to like give it to people, and then I feel like you know. 呢個。 So I was doing this as a 佢 prototype. 啲成日送俾你哋嘅飲筒啊。你頭先冇睇啊 So it's like So you don't use paper. Newspaper. Because And then use it- paper 咧有好多 glue, and you soak it in your drink for more than like 5 minutes. The glue goes into your drink. And then you It's can put- extendable. Look at it's extendable. She's gonna. I was like, 我成日諗我哋飲好多嘅 we use so many of those straws, and then you can wash this in the bathroom or wash it when you get home. So I was like, okay. So 呢個你 Thank you。 Thank you. 隻仔嘅 No, sorry. 陣陣間呢度我哋跟住之後咧就嗰個走啦嗰度 cocktail 嘛。我哋等緊個 cocktail 喺呢邊 cocktail。 OK？係啊。所以咧，大家好多即係 we've been yeah. So and we're eating. Yeah. Do you need anything？我哋未正式開始食嘢。呀，我哋未知開始食嘢啊，就嚟㗎啦。我哋會我已經焗緊個雞啊，唔係佢哋我三油雞嘛。嗰個9個字啊，要 roast chicken 啊嘛。我頭先睇 menu 嗰個都好吸引。呀，因為我平時一個人食唔到佢個 roast chicken。佢個 dinner 我見到佢啲 Wellington 嗰啲 Yes menu 都幾正，跟住就有湯，我睇水嗰啲 menu 呀，所以咧陣間咧同埋佢有啲搭半咧就要share 呢個俾 Daddy 啊。嗱唔係甜啊，等一陣先。 OK OK。先得嘅， And then 咧好得意。 ，and then 仲有嗰個pasta with the 魚子醬，that was good. That was really good. 得唔得呢個？How was it？ Did you try? That's the 冇啦。
OK 我老公而家大家要疲勞唔好意思咧回復星期五晚咧要精神翻少少，所以要我哋飲 flow 咁樣。等一個 cocktail 咧就差唔多 cut 㗎啦，因為我哋要嗌嘢食㗎啦，我都同佢嘅 kitchen 係 live 嘅。嚇？個 kitchen 係 live 嘅，佢而家係一叫佢整，佢提早唔整㗎。佢要而家佢要即刻整㗎。佢喺隔離嗰度整㗎嘛。你勁唔明啊？呢邊係咖啡，嗰邊係咖啡。呢邊即係佢嗰邊煮個豆，you know，and then like 即係咧喺嗰邊咧個 coffee。 that's a salmon。哎呀嗱，呢一個呢個係呢個叫配 activate，係啊，哦，係啦，係你咪用配 activate 嗰個咖啡，係啦，配 activate 呢你係咪想個就係，並過去啊但係 activate 最淺色㗎嘛？你話？Activate 係最淺色，因為佢有 collagen。你咪升過去俾佢，佢食緊 activate。唔好啊，你升過去你自己係嘛？嚇？唔係啊，嗱，影咗佢啦，哦，佢食緊 salmon，再加埋 activate。嗯，夠肥係咪？好食啊！好食，佢呢個 cream cheese 你都食到喎，OK 喎。佢自己做㗎。佢個 cream cheese 好好食啊！ OK。喂，唔好阻住我啦。嗰個係我又用牛嘅 collagen，即係俾你哋牛骨水同埋牛你試嘅內臟，嘅時候咧，所以好似有個啲 source 咯。牛聞落咧，你覺唔覺得似牛肉湯佢頭先嘅味啊？一聞 ，it smells because 佢一開咧，it's the most CO2 because 我冇防腐劑 and no stabilizer，so when you a lot of 不過 people 而 say 家我哋開咗咁耐咧，就開始再倒出 settle 就 settle 就冇冇氣咗頭㗎啦先嗰個 bubbling 嗰個感覺咯，冇乜氣㗎啦一出嚟中意㗎嘛。 yeah，啲後生嗰啲 Gen Z 好中意氣嘅，唔知點解。Yeah，they 你 let 睇 the 嗱倒出 bubble。嚟都仲有 bubble 啫，變成有啲而家好興咩 nitrogen coffee 係啊啊咁樣樣。但係呢個唔係用 nitrogen，this is 係啦 just CO2。 CO2 去補 So I don't put anything in it，yeah。係啦 OK， ，OK，anyways，好啊。就咁樣樣啦。Vicky 你好， Hi 又有靚酒介紹，唔係今次係介紹咖啡，有嘅，我有帶走嘅，但係我哋諗住介紹個 cocktail，係介紹個 cocktail。你自己講住先，我去攞。我自己講住，我去攞。我自己講住先，冇過嚟，無啦啦。哎呀，個咪喺我身上添。其實就係阿盧碧兒佢新個 cocktail 自己整緊未啊佢？個 B B 出世係咪 Bernice 姐姐？開緊拉等緊佢，你講英文啦老公嚟咗啦，早介紹啦我俾你講英文。姐姐 Bernice 姐姐又可以入埋嚟嘅。佢哋全部我哋都升埋個 camera 㗎啦。而家講緊啦，而家。 What kind of thing is that？我自己過嚟攞。 coffee. It's It's- very it's- good. look, look, it's called- It's a cold brew 冇 coffee. 所謂，佢哋兩個未試。 And this is the brand name is called 第 Tea. Chi. Yeah, So tea. this is the first time they try Sounds in like the QI. product pack. It's okay. Where can we buy it? It's a box in the 哦，到啦到啦 Bakery 到啦 by the Garant。 the bakery by the garage. 喂 traveling saleswoman 啊，到啦。係啦，突然間變成英國音咁 OK 樣。加咗個好啦，呢個 The 爸爸你咪要 garage. 試呢個。呢個係邊個？sorry，呢個係 check 咗嘅。啊 activate 嗰個 activate，哦好小心好小心啊！好靚嘅 cocktail。哦 look at the pink，哎呀，好襯我哋兒童基金嘅嚟緊 breast cancer foundation month。breast awareness，OK，你試啊，你試先啦。我影咗，我影咗先啊我想，sorry，我哋要影相先啊。我影咗啊相。 ，activate 啊， Activate 嘅Activate 咖啡。 Yeah. OK， this one 係用哦係用係用係用呢個 Activate 嘅咖啡嚟整嘅。佢哋係咪可以真係嗌㗎？可以，即係夜晚黑就可以 cocktail 咁樣樣啦，係咪啊？ Anytime 都可以 activate。我都唔知喎，用邊邊㗎？嚇咩個 straw 邊邊都得，咦？一邊粗一邊幼啊因為你一定要縮入去㗎嘛。 ？Let me see，我睇下先 IQ 題。如果我哋 Straw straw，我諗係咁樣樣，因為你啲你液體向飲啊上咁樣樣嘅話，咁唔會漏㗎嘛。So this the thick the 大窿嗰個向自己個嘴嘅，OK？但係睇咗佢先係嘛？我哋咧咁樣樣咁哎呀，short one，OK。 ，OK？嗱，你試下呢個。唔使唔使唔使佢呢個有而家食 pomelo 我哋個 juice right？你試下。好啊，呢個叫咩名啊呢個叫咩名啊？個 cocktail。 ？Fizzy，使唔使撈勻佢啊？哦， Fizzy 叫咩名？好香啊！好香啊嘛！啊好香。係啊，係係咩咪？你聞下，
你問下， Busy Bakery。問下，你就咁問咯。好忙啊，大家。 Busy Bakery。係咪啊？好香啊！佢用咗 Activate 呢個，好好飲喎。有幾多 alcohol 㗎？將啲唔覺係咪 I can't taste any alcohol. 哦， maybe like clown。 I can't taste any alcohol. 差唔多。我可以加多啲係嘛？似檸檬茶咯。咁後邊呢度。 And with more 呢個唔似得，似唔似得㗎？唔似得。我哋要整一個 non-alcoholic 呢個係 cocktail 嚟㗎嘛，唔係 mocktail 嘛。不過我覺得佢唔加酒就變 mocktail 嘅咁上，即係佢加埋頭先，係咪加咗咩？加咗 citrus 啊，加咗嗰個 pomelo 皮啊 pomelo，即係柚子皮，唔係柚子，西柚、金柚，即係中秋節嗰隻柚，係咪啊？係中秋節嗰隻柚。咖啡溝 cocktail 係啊，但係好飲喎。Yeah，that's why you have like coffee cocktails。我而家聽我知道有個新名咧，係叫做 Let's have a coffee。嚇咩係啊？我都唔識。You heard it here，OK？真係啊！我哋 friend 其實係英國㗎。係咩Would you like to have a coffee？ Would you like to have a Coffee？我 OK 啦，做嘢但係我講唔出口。OK，anyway， 但唔係啊，因為而家佢哋好似興譬如 weekend 就已經好早又飲酒啊，但係又飲咖啡啊，咁佢哋 just mix everything cocktail。因為 cold brew 啲咖啡就唔係我哋平時嗰種 with 奶嗰隻味咧，咁佢就有少少好似咁而家茶都有 cocktail 啦。係啦，同埋咧，你用 cold brew 嚟做咧，佢冇防腐劑，冇 stabilizer。你撈嘢落去咧，佢唔會分開啊！你知有時你飲啲咖啡咧，你倒啲豆漿落去咧，佢好似少少咧似嘔咗出嚟嗰啲嘢，即係佢好似咧即係停咗啲變渣咁樣壓力，好似咧 curdle 咗嘅奶啊！因為咧其實個豆漿嗰啲奶度咧係有防腐劑嘅。哦。So the coffee and that so separate。咁飲落咖啡會蓋個 cocktail 嗎？唔係，你而家會覺得？因為佢Bernice 嘅cold brew 咧，係啊，全部除 cold brew 嚟嘅咗 balance 嗰隻咧，你聞到好明顯係咖啡味之外咧，其他嗰三隻咧，你唔覺得佢係平時我哋機出衝出嚟嘅，同埋 express 出嚟酸嘅，度好低嘅。係啦，冇乜酸度嘅。佢 cold brew 咖啡就同雖然你呢個係 medium roast 㗎嘛，medium roast，但係因為我撈兩隻豆啊，係啦，咁就變成就唔會平時嗰啲話哇啲 cold brew 咁坑啊咁樣樣嘅感覺。即係佢而家呢個咧係叫做佢呢個 cold brew 係唔係我哋平時自己整嗰種 cold brew 齋 cold brew 咖啡淨係嗰隻豆，你係有功能性嘅。係咪啊？功能性嘅 cold brew 咖啡，所以咧，我覺得真係要擺啲時間落去嘅。係啊，係啦。所以呢個 cocktail 其實都幾好飲嘅，都有。係嘛？有係啊，呢個真係幾好飲。我 mix 咗啲，我都。但我想知道擺咗咩酒喺裏邊啊 ？Gin 啦，我哋陣間係啊，因為先至慢慢。我完全 taste 唔到酒嘅味，但可能我啵一聲嘅，原來喺裏邊唔知擺咩。好。OK。我哋喺呢度停。其實咧，我講俾大家聽啦，我想講就有少少似咧 Long Island Iced Tea 嘅輕版咯。輕版，因為唔覺版，冇咁近咯。因為 Long Island Iced Tea 嘅勁有勁飲啦，但有陣時咧真係以為飲檸檬茶，其實裏邊好勁，好勁咯，因為佢甜啊嘛。係啦，咁呢個就唔甜嘅，有少甜喎。OK 啦，我覺得佢比較果，即係佢檸檬茶係咯。OK。如果你哋想要嘅話咧，你就要過嚟呢度揾阿經理話，揾經理話要教。我哋呢個 live 飲咗呢一個 cocktail 係有 activate 喺上面喺裏邊嘅，我唔記得個名啦。呢個 cocktail 我唔記得個名，一個波形嘅。係啊，咩 fish 啊嘛佢。OK。咩 fish 啊？好，我哋要食飯啦。係啊，大家 Happy Weekend，拜拜 Happy Friday。係喎 ，Cheers。係喎，我嘅咖啡叫做 Chi Coffee 啊。Chi 啊，有頭先我已經介紹咗 Chi。OK，不過頭先有介紹。拜拜。拜。我咪要 save 咗佢先。